mòngkà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcè rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq rvtø̀ vrv̀m Gvray jejú svng vtōshì lú nìdø tiqdvchá dèsháng vrá tiqkvt Gvray mòngkà kèní pvlacè nònggùn kùngà lushìlv́m dvgǿshì lú nì rvt gvzà oqà wàlv́m rà íe. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 3 ciq kèní 12 ciq vdùng taq kèní íe. Chø̀mpè chø̀mmè vkang mvdaq we mòngkà taq Parisherì nø ang svng vløtlv́m dì lú ngì nø a lò we nø mvtú tiq pv̀npv̀n rvt nø angdè chø̀mmè svng gurò lòng nø dvrá ma màdvrá ma wa røtnòe. Yesuí werì svng vtà ngò nø nv̀mlat nv̀mpv́ng taq vsvng kaq mv́n pè Gvrayí nø svmaré lvngàré shvgøp vzø̀m dø mv́n yà ngà. Yadø í rvt nø lvngàré nø angpè angmè yv́ng kèní rv́lshì dv̀ng ang chø̀mmè nvng vzø̀mvm nø angní nø tiqshing tiqgúng wa ív̄me. Wakà svng mènø dánøng ma. Angní nø wekaq kèní kukaq vní gǿ nø mø̀í tiqshing tiqgúng wa íe. Wervt nø Gvrayí dvhǿmshaq lùng svng vsvng kagǿí gø laq màdvka ngò a lòe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dìngku tiq lùng taq mòngzø̀l nø døngngàng lúnlv́m mvtú vní lòng v̄le. Welòng ní nø angdè nø angdè vpnúng tvleshì lúnlv́m nvng tø̀nzán weí tvleshì lúnlv́m lòng íe. Angdè nø angdè tiq gǿ nvng tiq gǿ tasv̀ng tale vpnúng tvleshì tø̀nzán nø vcíng ake lòngí tiq gǿ mvdv̀m tiq gǿ yv́ng gárshì we shóngnøt svng dvtan lúnshìe, zí lúnshìe. Dìngku tiq lùng cvzøngshì we taq shóngnøt nø mvdøng angké lùng íe. Shóngnøt vl kvt wa tø̀nzán lúne. Shóngnøt vmvlv́m dvgvp kàsvtiq mvdøngvm døngku vcat sháòe. Nøngmaq mvdv̀m vl we Gvray svng ngò shóngnøt svng Vkàngpè Yesu Kristuí nø dvshà mvhøt yvklv́m rì vhǿ mò sórí vpnúng tvleshì nø Gvray svng ngò shóngnøt svng dvtan yà ngà. Tø̀nzán lúne vpnúng tvleshìe wa lòng í nø dìngku tiq lùng svng kàsvtiq døngngàng dø mòngzø̀l dø vrvngshì lúne. Wemvdv̀m tiq gǿ nvng tiq gǿ tasv̀ng tale vpǿ nøtní shóngnøtní vpnúng tvleshì nø vzǿm laq lúni. Vrá nø angdèò dø̀ngku rv̄mjà mè rv̄mjà pè dvpvt vjú røt dvbvng taq sórí tø̀nzán we shóngnøtní vpnúng tvleshì nø Gvray svng í zi we rvcv́ngcè dø̀ngku svng kupga sórí kv́mnøt pvlàcè nònggùn kùngà lushì laq lúni wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng pà mvrá. Shìbang zìkung dvhø taq ngà lèshì vdóng gø Gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzv̀m bv̀nchvtrì taq ngà ngà lv́m yorke. Gvray jórku ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vtvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwvng bø̀ngà. Shànshér vtvng Gvray angcè í lún jejú rvt ngà dvbonge. Haleluya. Pvlacè í. shvngkvng pè shvtánge, ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge, ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Shìbang zègùng dvhø̀ taq ngà lèshì vdóng gø, Gvray ngà nvng tvp vrvt nø màsvre. Dvlvt gvzv̀m bvtshvtrì taq ngà ngà lv́m yórkè, Gvray tvrkù ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzv̀le vpø̄ vtvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwvng bvngà. Shànshér vtvng Gvray angcè í lún jejú rvt ngà dvbonge. Haleluya. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge, ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge, ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge, ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge, ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Ring nà tv́nge, ngà Gvray yà. Akvt nø svra Gegori í dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø Yesu coqcv́nrì taqkèní dvzv́r tiq gǿ yà ngì we Zing Simeon ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Zing Simeon nø Kleofas ò angcè íe. Yesu Kristu nvng angnvm vdu pè gø íe. Mati kàru, Luka kàru rì taq Zing Simeon ò angmè nø Yesu Kristu ò angmè Mari ò angnvm mè í we dang vtánshaq gø íe. Yesu coqcv́nrì í we dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu muqlàng svng vbun bǿà we rvtø̀ shànshér pvlàcè Gvray tuq ráì we rvtø̀ rì taq chvpdvp yv̀ng yà ngà we tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emau tvrà ramø Yesu nvng tiqdø rvmnvng tiq gǿ nvng tvrà di we taq gø Zing Simeon vbá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra pè James kaq svng Yuda vsvng rìí shvt yà ngà we íe. Ang nø Zing Simeon ò angnvm pè gø í yà ngì. Wemèpvng angnvm pè James shvrà taq Zing Simeon vrá rúng yà ngì we íe. Rvcv́ng cèrì ò shvngø̀mré angshv́r pv́ngshì we rvtø̀ í we rvt kv́mnøt vgùcè í we rvtø̀ taq shvngø̀mré svng vtù we Yesu Kristu nø Gvray íe wa lòng svng vtù gvcvt we vsvng rì gvzà bung yà ngì. AD 66 taq Gvrayí Zing Simeon svng Jerusalem nø vrø̀lv́m we svng kàdvtut yà ngà we íe. Jerusalem kèní 65 ming vrúm we Bela svng svra Zing Simeon vcv́lshì nø rúng yà ngì. Vbì nǿng vlí ráì we kvt weyv́ngø Titius cèrì Yuda móng svng gòng ráì nø Yuda vsvngrì kaq gvcvt rá Jerusalem svng shima gvyaqò ke pungwà shvlá dv́ngte wa ngò nø vtì dvbvtàò we móng vsvngrì kaq Jerusalem kèní màshvléò we màdvgò ngò weí dvkìò nø móng vsvngrì nvng móngøpshúrì kaq vtì svrí dvshíò we nvng svrí dvshíò weí vsvngrì dvshí yà ngà. AD 70 nǿng taq Jerusalem nø vrø̀lá mì. Inìgø Yesu Kristu nvng dvzv́rrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v̄m yà ngì we chø̀m mv̀ng nø gvyaqshì we màvl yv̀ng. Wervt weshvrà taq mvjv̀n zvmá mì mèpvng noqngø̀m tø̀ng nø ku v̀l ráì we tiqshvrà gø íe. Wemóng taq mvjv̀n rì zvmá mì mèpvng móng vsvng kaya gø vtv́ng ráì we íe. Wervtø̀ taq vrá Dawi dvcìrì svng vréshì nø shvtnaq nà kvt Saint Simeon nø lutshì lún yà ngà we íe. AD 1200 nøng taq vrá Irajan nø kv́m vsvngrì kaq dvki vreò nø gvcvt ráà we í Saint Simeon svng gø tùng taq zv́ng yà ngà. Weyv́ngø Saint Simeon svng mvme nǿng naq høq dvki vreò nø wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà. Saint Simeon nø lvpat 120 nǿng dv́ngte íe wa nø mvshǿrrì taq vrū yà ngà. Àng nø dvzv́rrì shvngbe kèní rvgaq mvdv̀mø lv̀ngdø̀m cúnshì yà ngì pè gø íe. Àng shì bǿì mèpvng dvzv́rrìò vbat gø be yà ngì wa nø vhú yà ngì we gø íe. Pàwálv́m wani Saint Simeon nø kàngpè Yesu nvng tiqdø bv̀nlì wà yà ngì pè gø í rvt íe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. shvngbe.